Família matebian Sinarai husu ba Ministériu Públiku tenke buka tuir motivu loloos ba sira-nia oan-mane Isaac Sinarai da Costa nia mate. Tersa-feira semana ne'e, matebian Isaac Sinarai da Costa nia aman Florentino Ximenes Sinarai husu PNTL atu buka tuir hotu autór prinsipál sira ne'ebé envolve iha kazu ne'ebé hamate nia oan-mane. Portantu, matebian Isaac Sinarai da Costa mate hafoin hetan sona iha área Elemloi nian iha loron 6 fulan Janeiru tinan ne'e. Nasionál Timor-Leste, ne'ebé konsege hetan ona vítima Isaac Sinarai da Costa, pelaku ne'ebé halakon ninia vida ne'e. Entaun, ita hatene katak konsege pájina média PNTL fó sai ona katak pelaku ne'e kaer ona. Mas hanesan aman ba vítima ne'e, hakarak atu husu ba Ministériu Públiku para atu bele husu tuir kauza loloos oho labarik ne'e mak saida. Apakah ne'e hanesan de'it kena kalan masa ka, ou tanba iha motivasaun seluk. Hanesan aman hakarak atu hatene loloos de'it sá kauza mak lori ba oho de'it ne'e. Aman, hanesan aman, la iha, labele kriminozu ida, labele suporta. Polísia tenke buka tuir, oinsá tenke pelaku autór sira tenke buka hotu lori sira ba justisa. Atu halo nu'usá de'it labele husik fali ema ida livre iha rai ida-ne'e. Polísia tenke buka tuir. Ema ida be agora be kaer ona ne'e, hakarak nia iha ne'ebá tenke halo penahanan. Bila perlu halo ninia prolongamentu ba penahanan, para buka loloos autór prinsipál sira ne'e tenke kaer hotu. Para hakarak hatene loloos kauza ne'e oinsá. Ida-ne'e mak importante. Kan suspeitu ne'ebé PNTL kaptura ona, rezultadu investigasaun katak nia mak autór prinsipál, sá, desizaun saida husi família karik atu husu fó pena saida ba nia, ba suspeitu ne'e? Ha'u hakarak de'it mak justisa. Ha'u hakarak de'it mak justisa, tuir ita-nia lei, hanesan ida ne'ebé mak tau ona iha pozisaun, tuir de'it mak ida-ne'e. Karik sá, husu atu fó kastigu todan ba suspeitu? Tenke ser. Tenke ser, porque ne'e krime. Ita haree asasinato tebes kuandu oho modelu dari sana ba, sé de'it mós la simu, buat ida. Entretantu, suspeitu ho inisiál HSM, ne'ebé deskonfia envolve iha kazu omisídiu ne'e, ekipa buska sira, ne'ebé kompostu husi Departamentu Investigasaun Kriminál, Departamentu Informasaun Polísia, Unidade Espesiál Polísia, Unidade FALINTIL, hamutuk ho PNSIC, suspende ona iha rezidénsia Mascarenhas, Aldeia 04, Postu Administrativu Vera Cruz, Munisípiu Dili, iha segunda-feira, loron 31 fulan Juñu tinan ne'e. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.